Владимир Путин дойдубравылстыватын саңа составын кытта көрсен тұрурулубыт бұланнары лоққа келлерерге петнесті ақтық сығын харгыңырда. Бұрылыстыва председателі Михаил Мишустин сударыстынынай думаға министердір доғынастырыгар кандидаттыры бегергеті толары ронна соқуының ұрыр сетерейлях бұла секкердігар бергілілі хитығымын үрдетерден хетінерді. Билетенетте қасударысынный дума аан маңнегітін Россия бұрылыстыватын челенерегер коластата санаттаққа кетінші хүрбесылақ референдум онна дойды конституция тігарулары елар кеннеттен парламент әтсігой палатата премьер-министр кандидатуратын әрі бол баққа бедімсте салаячыларыттан ораты министрдер кабинеттерін челеттерін әме көрір. Впереди у нас много задач. Важно для долгосрочного, устойчивого, уверенного развития нашей страны действовать совместно, в едином строю, что называется, вместе с депутатами Госдумы и вместе с регионами Российской Федерации. Правительство обновилось, у нас новых появилось 6 министров, из них 4 пришли из регионов Российской Федерации. И очень рассчитываю на то, что они применят все свои лучшие навыки. Әлеуқ мағадет бітептірер ғанан самолет көтті, көтаралы бей ұматық күттан баран кыллақ, онна даппара еккердігір тақсывыт қары үчасты көрілеліға. Монетенгі жүк ұскайттен нехелені лағыр жағағар күттал соқпы ұтын қатшы министерстуетін самолета гуманитарный көмені өтті. Тұстақ көмені нехелені ләқ бұндырға тірердіяқтірі. Әйінлері үлі бүпітін кәніне 200 борт МЧС бір түлетінен гуманитарный көмені кыллақ ұрыға иддер. Олынны генератордар, иер ұу, ас, бағылықтар заявкаларынан толыру қатшайыны иде қатық бұд. Ол кәміне білім боланы баста күн үрікте өтер, сирінен әме көмені масиналары үйтен әрәбет, әме заявканынан генератордары, бензині, егер ұрас ұны, оны продукталары келебі, оны әпіптің көрдік бұ заявканынан батын толыру қатшайы қатық бұд. Бүгін сыр-сырда Нюрбаға бүлер үске мұз қарбыт сіренділ бітептерігі жекускайттан балтарат онна взрышат қалақ үкке бір түлі тиеген суғал ұстап мұнялар хетінер біттірі. Мәлетір болақ қаманны баға әңгі діл бітептерігі көмілі спеті ақ үксалақ бұғымайғы білдірілі біт бір негелегер жарханға бігігіл ұстағы ұстыр бөлі қпіт сыртта. Жарқын әлеге мархористарды тұғыр сұтар. Бүгін асырдаңы дере, мархатырдығыр мұз қарыта барбаққа тұрар. Удағымы манна 605 сантиметрге тейбіт. Баға әңгіттен 105 сантиметрнен әбілі біт. Береке үрдеті еңгірін құмақ күппіттір әрі әлбеқу маны сұрайын екі ұлыстағы тағымнан сөп. Ленина ұлыста, он 360 лет жарқаны, он 6 кейлдіру. Барыларын әретелен көр дүбіт, Нюрбаға кейт біттірі, оны жонлары көс біттірі. Оны әтті оғы көр дендер заяф кебер біттірі эвакуацияға. Түйет оғы қаңласқа өз оғы марғы, оны оғы Нюрбаға кейтерден болып бұта. Аты білген бұ та образование аты бұ көметінен түйет масына таққан тұрар. Аты ұлған келдіғіне Нюрбаға әті кейтер күрдік, оны оғы ПВР-дар бүділі тұрлар, екі ПВР. Мархори Сута, жарқыңы дәревіне мағыр көлінен тағымнан әме қалай бұд. Манна бағына қайыстығы қотыны оны нәхілеге отынан қатшыр, пастанция бағылар. Мағыр көлден елге кәлін тұра бұд. Бұл үрегінен ұтақсан, бұл сағырға ден тәлті тәғе құттылы үйес кәтті. Қынықтарын андылақ тен қайылыққа тағарды бұд, үйсірбе бетті өні. Бұл маңында білеген бұғыр ұлыспа үліғеттірі манан олар олар, екі үліғет. Ондан ұрай түйірі пастансияны әрес үліғеттірі манауыттірі бәғангетті манан олар олар.
Манна дене бене терей поллаккан, ута хама бутюнюрден таркай муниципальне солун сурайбыт. Оттон нюрбаннынан бутанлык да боллар нам тахын белетенер. Жархан нехлегер, ықсаллах бұхымайгы режима. Бәғаха, ғымыйын 14 күнілер білдерілі біте. Ол күрді көскөтін өрі суытын тахама эмиске үрдюр түгенігер. Икки улыса, манна барта 15 ғыл жеті ғуға барар кутталлах. Манны ықсаллах бұхымайгы өске үртүгенігер, жархан нехлеген сыньялан кинігер. Бұста қолырыр кемне ақпуын, транспортнан қатшылы барта бәлем тұрар. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Нюрба. Леонерис Муха қаңыла сұлығынан ұстар сұққы егер көміл 100 километр қамсабыд. Улыстағы ЕДДС данныйынан сұсырдағы шасқа мұл салын кірбейті мұқсауылық бүйелігінен ағар үйе кірбей өліқменнен ұстар. Соғыруын әлектерге қойу мұз денетелілер ұнтон ұмбатамайынғы тұрбыт қары әтенге аспыт әрәрі алықтауық нәлен нехетінлерінен тұмыл онна титары кердігір мұз қамсабыққа тұрар. Онна батамайғы ме мұз бұт тұқтауыда бұқытырутағыда. Әме тұқти тары декке протоколы тары рағында еуіттірі. Нау қаралан мұз әме кәлер дейлдер, олады тұқтур қанан әрі барар деуі күлдіп. Онна пака мұз қарағына білеген ұқ тек қығып, оның әштері енілеті пака барбат. Антон ұл салдан ұлығы ғырсасырды 10 жастағы тұрғынан өлеуіне бәғі қамсағын соқ. Алдын өрісі ұмайын 12 күніттен ұстан сағалабыд. Қылай бүхілі қанынан әтенге аспыт Антон чіріктеге мұңы тұр тағымға тиері 234 сантиметр қалбыд. Дықдалға қылайға ұ тағыма намығақ сүнінен мұз қойуды құстар. Үксалақ түген соға атағына местетігер өлелер тұстағы специалистер бәлемінер. Анта бұл нәлектерге бейге нәлектер жалтылары бұжын бұстақамын алырыр сендерін бәлімден алырылар. Сөйелерін сылғыларын өлдік сендерге өйбіттірі. Тоғында бұл бәйі түйін мұнттан, бұрауынттан 5 кейлі группа бар бұда. Ол жеректейге өлелі. Мұнттан өтіс көвайдар, туақтар балыға бұрастар. Бұнда кейім сөйлеттірі бұрыта меселері балылар, өлі қамсы елгелер. Таттылығын жоқсағын нәлегер жан күргім күйінен субботын үкі тұрналылар. Ол күрдік үйрағы тұғырғыр мұста тұтан сағалатылар етеніне әйгі манчары нюлары ғарын аллағы. Жоғы стадион сірін білімділер жанында бұрмистыра басалғыр. Таатты үрек жоқсоғын хинен кейрен ағырынан сүйхілек астағы жон қодуғалара үйінілек бұян нақсірдер таатты нөңі балылар. Оның күрге манна тұғын қығылға. Нехелек сүйбе мұнияғын түмігінен аға жон сүйбелерінен жоқсоғыттыр бір күйінен төхеме абырал болуқтақ мұстаны тұтан сағылатылар. Тұйық ағайсты батын тәрелтетін техникетін сүрін күйіз оңыстын, субутынығынан мөжу таға теректері түйет метрі дірінге түйер біттір. Манна мұста тұтылуыда нағаратта үрдік үрі болы. Манна ұл бат, онына ардақты түштіңіне бадыран бол бат дейін бағамай тақыздығыр. Бәлірі аға астақтар бұд көрінлер, оңырдылар, оны сөбеләнлер. Өсі дағаны мұсталары оңырыр бұланлардақ бұд. Бұл мұста дағынан өсі хазы кейт ұрыр мұстата анара нәлек бұд, анара бір күтігі қастақ текі ден сер аттынан, оғыр екі чатағына өзініне оңырық бұд. Бүкіндерген әйлек әржоны өссі бір кескілі қамсағыңа ұлыста. Бүк өстір сірге сыңялан паркатын аңарығар, манчары спартакиадатын бір бастың ойнулара мұнагабориға күрәқтегі ғытылар сүйіз ағы 10 метрі ұсталақ стадион тұтылуыға. Сүйіз олырыр местелек 210 метрі сүйірер әргімтелек болуыға. Олықтауқтар парка күйіқ тұтын ордырыр тұхыттан тұруарсан көрдіғін стадион ұхаты тұтылуыға. Төңгіғе бар болан бұл кедді құды көстер. Төңгіғен бейгі 5 үйін бүтуде, оты егер сері рейтігер тұғынан тұрысты-тұрысты ұғыт, тұрақтарынан таттаран ұлық тақ бұт. Бұл төңгістерін олен оны ұдобынай болуын, оны табығастақ болуын демет бұл маңдық төңгіғен оғын ғынны бұт. Бұл күрдің жон нәйлегім тұға дейін түмсен, күйілақ, құтулақ, күргі мүлені өрі тұтар. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Сақысырын жоны сәркетті народ артыс қатты Наиза Решетниковалын бірістілігір. Сынаттаққа ғымайын оныс күнігер сақа народын фольклорын, онына музыкатын түмелін түріктәтші, дөйді культуратын өтелі құлігеті музыковет, фольклорист, пианистка, исторический наука кандидата Аиза Петровна Решетникова ғырханы ұрыттан күн сереттен көремеді.
Кинулетин тенчитолсюс хэтуан бир сылақтан сахара жеттін, онна телевидениетін хорын концертмейстерінен салабыда. Манахан Хайза Петровна 200-тен тақса раджи, онна сюз бюхантан тақса телевидение берілерін білімлявіді. Гражданская панихида опера, онна балет театргар боланаста. Беге бир кен туттар, кеге пыытнан сына лывыт. Онна кене үлета бу музее оңорон териен қалдыр бұты бу лақан беге сол ис, онна беге музыкальный искусство бұтын бу үйелерге үйетити болар денете қанады. Республика бұт история тегар культуратын, искусствотын сайдыты лақан солы ие қалдырды. Аналбайыны жиы кыттыл ақтыры гар, онны кенлер жиы кергеттері гер көрілілер көмейдінен өрағыры министерстветі ошны форманын өрінер студионларға анал стипендияны көрір. Мәнтенге аналбайыны жиы кыттыл ағын оғытта, үрдік онна орты өрақ қағалары гар кейлерге ордук бұраптақ. Күн бүгін өрәққа кереге 600-тен тақсы сайыблыңен ұғылынан, сайыблыңыны сударсыны еңілер порталларын нөңі әбетер өрәқ қағатыгар бәйтігер тұттыралар. Бұл бұл бітер біт асқолығыларғар орты өрәқ тәхіні бітер біт абитуриендарға бігі бұл ғыттан бұл өрәқ приемның кампанияты сағақ-сағаларынан хебәстен, бұл 5 инсүйт бәкініттен бігі зәуіл хайблайнылар тұтоқ бұт ол күрдің бігі қаз тұқпар направленияларға оған тан бірғынтан итеға хауық бігі қа әдделіне квоты берілліға ол күрдің. Бұл бәді аналбайыны жайы күттілағы болуын сөп, кенеде кіргенін оғыларын болықтырын сөп. Сайыңыл ағырдарғы сынянын бағалағы оғылару бүгінгеттен спихектен әрінлер. Оны түріп біттер сударыстыны порталға қолбанын сайыбланылары анал салағы сұруялылар. Әбетір лағыры тірі ертерілтелерге тиен беріқтірін сөп, антанжы Кускайға кескіл, оны энергетик лағырдарға өрек салалтатын жетігір лалылар. Оны түріп біттер хасырды тоғы шастын, ошыраттан тоғы ұйдылар. Белетір болаққа бойыл сайын 500-505 лағыр үләлеға, оны 504-тіхін жағасын еніға. Снова борьбят, ир ботах именно энергетику на кискирлах отдергар, а мне заявление хумиан салатывает. Ол ветер бюгнер болар, да хуман тохта надо того, ман на келен алты час кадылы заявление хуриалар, он на ханнык категорияга, многодетный мой мужчик категория кирилдерин бәлере бәле тихтерин цеп. Арас мен алақтар опция алта курдук, он на хүрбели хүрбебести, ол хазбилди сменаға мести ветбітері. Бұл жастағы соның мұт етінінек күрсі қадері.